Puila dibor kaham, phai manjak phainai jotto okra chakra tei ani bayap chakra songno. Tini Jorani Khorangni Phil 4 achaimani salno rwgwi chwng oro jotono malaikha. Ani sai swkang sanai rok okra rok borok sir song kahamno saya hwnwi joto se explain khai kwlangkha. Kwtal no tang tamo twi sanai hai phano ani je Jorani Khorang bai gwdalwi ang phatarni simi khoroksa borok swrwngnai tei Kokborokni hukumu mukumu bai gwdalwi tongnai borok wngwi ang Jorani Khorang bai gwdalwi tamo feelings wngkha ang obono puila share khainai. Puilano ang o je Jorani Khorang magazine no twi dulwi tongnai family sir no simi ang je bini logi song madam no bo ang belai no hambai ma rwnai. Tamni hinba kaisa borok single piece hisabe kunu institution ya eba kunu grouping ya, obo hai khe kaisa magazine no 8 years continually twlangwi thanani obo belai no tough situation, family ni support maya hwnkhe obo to belai no tough wngnai. Aboni logi ang tabuk sana thangnai jephuru ni simi ang gwdal kha, aphuru ni simi ani feelings bahai. C.V. Raman Award manmani yagulo ang je ani nogo sir song thangkha, chini Da Bipul bai borok thangwi yakunwi borok ang bai puila ani interview nakha. Aboni yagulo borok ano swngkha je obono karwi nini samung tamo tamo khai. Aphuru ang bini ani samungno explain khaina thangtani borok ano open platform kaisa rikha. Phaidi, norok obo hai jara swikwrwng tongnai rok, obo hai jara interested norokni bagwi chwng belai no lamsogwi tongo. Jorani Khorang, norokni swimung, norokni uansukmung, obono open platform khaiwi norokno upgradation khai rinani bagwi chwng open source riwi tongo. Ang oro phai yakunwi nukha, kwbangma cherai kwtal kwtal, kwbangma uansukmung kwrwng, kwbangma je intellectual borok bai chini borok rok sikla bai je old age ni kaisa equation eba khapang yakhraini kaisa platform hisabe Jorani Khorang ekdom paiple samung khai tongo. Chwng jara sikla rok, chwng to phatsa okra rok bai gwdal maya. So chwngno o jaga o Jorani Khorang chwngno platform rio, kaisa common platform. Chini bising tamo uansukmung tong, tamo khainani muchungwi tong, obono chwngno okra rok bai cherai rokni bising kaisa somota bidan khai yaphani chwngno samung khainani jaga ri tongo. Abono karwi ang Jorani Khorang bai hapmani yagulo nukha kwbangma swimungni tai, suppose sikla khapang hwnwi tongo, aro kwtal uansukmung hwnwi phaio. Abono karwi ang nijebo perform khaikha, debate competition tongo, rwngmari simi dophani hamkrai twi maya, abo hairok mobile ni misuse, abo hairok tei drug abuse, obo hairok kwbangma samung no Jorani Khorang khai yaphani thangwi tongo. Tei alaida khai sanani thangkha hwnkhe chini Kokborok sanai rokni bisingo kwthang kuk magazine chini bisingo ekmatro tongo Jorani Khorang no ani hisabo. Tabuk chwng tekhukni je je magazine rokno philwi yaphani naikhe agugwi thango thik. Tobe alada khai je content borokni bisingo uansukmung kwtal bahai khe tiklainani kaisa swimungni platform bahai khe khai correction chini swimungno chwng je jagano riwi mano. Phiya aboni je correction analysis obo Jorani Khorangni bisingtwi ani nijinibo ang jerokom correction nugo, obo hai buini nobo ang correction khaimani no nugo. Oroni bisingtwi kwtal kwtal rwchapnai rokni platform borokno rijagwi tongo. Kwtal kwtal swikwrwng, kwtal kwtal musician rokni yaphang, obo hai khe khao supportive riwi yaphani jotono agugwi twlangnani bagwi sep riwi tongo. Tai to ang tamo sanai, paithago ang obono sanai, ang to program rogo thangkhai bo ang o kokno sao je, stage o ang bwchaui o kokno sao, norokni bisingo norokni panda rogo jara khai tongnai swikwrwng rok tongkha hwnkhe phaidi, ang nijebo Jorani Khorang panda bai eba obo hai swinani rogo ang link tongba noroknobo ang release khaitani chubachu rwnai phaidi hwnwi yaphani obo hai ang bar bar kok kwcharo. Tei sikla chalai je swikwrwng rok tongnai dophani boroknobo ang haino hai kok kwcharnai phaidi norok jotono nijini bisingo je quality tongmani obno focus o twi yaphani dophani samungo je swijak je Kokborokni rwbai bwlai eba kok biti koklop oboni je content, content tong hwnkhe se chwng analyze khe kaham hamya teibo khaimanani. Edition no chwng kwchwk kwrwi hwnkhe tamle edition karinai ba. So aboni bagwi norok teibo swiya phano teibo agogwi obo hai khe phaidi Jorani Khorang norok jotono nasing tongo. Ang aswk sawino ang thaisa thani samani mwthaksinai. Hambai.